қаланы қопардың да, шайқадың да, бірақ бақыт таппадың. Байқадың ба? Бақыт деген қалаға барған жоқ қой. Бақытты болғың келсе, қайта ауылға. Бақытты біреу едің жалпы адамның. Артығын табамын деп арқаландың. Сен қалаға кеткенде, бақыт деген қасында қалған еді қартанаңның. Бақыт қалған ауылда, саман үйде, қалды ол сол әуелгі бала күйде. Бақытыңды іздесең, ауылға кел. Бақыт әлі ауылда бар, әрине. Я, бақыт қалаға бармай қалған, ауылды бақыт қия алмай қалған. Ал сен оны қаладан іздедің ғой. Қарашы, өмір деген қандай жалған. Салмағы сағыныштың ең ауырма,